Voici une nouvelle série de poésie qui compose mon recueil Au fil de la vie. Le bal des gens heureux est une poésie que j'avais composée il y a très longtemps, lorsque mon mari et moi fréquentions le bal du village et où l'ambiance était toujours très agréable. Le bal des gens heureux. La nuit vient tout juste de tomber, et à petits pas, les amoureux enlacés se dirigent en riant vers la salle de bal où ils passeront une soirée amicale. L'orchestre a entonné leurs heures préférées. Les cavaliers cherchent une compagne à enlacer pour entamer cette danse, se déhanchant et laissant deviner les jupons virevoltants. L'atmosphère pleine de gaieté gagne les amoureux, qui se lancent dans des slows langoureux, glissant sur le parquet, les yeux dans les yeux, sous le jeu des projecteurs imitant les cieux. Puis, c'est le tour des jeunes filles, aux mollets ronds, perchés sur leurs talons aiguilles, d'inviter l'élu de leur cœur pour la soirée à partager la nouvelle danse endiablée. Tout dans la salle reflète la bonne humeur, et chacun voudrait arrêter les heures et continuer toute la nuit à danser, sans penser à demain ni se lamenter. Chers éléments, air, feu, terre, eau. Comment imaginer une vie sans vous, chers éléments? Non content de vous faire vivre, vous vous laissez mettre à toutes les sauces. Quand il y a de l'orage dans l'air, ou quand la comtesse prend ses grands airs. Quand, pour quelque occasion, on allume un feu de joie, ou qu'on sert un repas feu de Dieu. Quand les rêveurs n'attendent que de parcourir la terre, quand ils n'arrivent pas à revenir sur terre. Quand toutes ces belles choses nous mettent l'eau à la bouche, ou quand on a besoin impératif d'un petit verre d'eau de vie, ou quand on se sent dans l'air comme un poisson dans l'eau, et que les feux follets ne craignent même plus l'eau. Effet cascade. Ce poème avait été primé lors d'un concours régional de poésie. Mon tendre ami, allons faire une petite escapade par cette superbe matinée d'automne. Pour sortir de nos promenades monotones, nous dirigerons nos pas vers ma belle cascade. Ô merveille! Lorsque nous l'apercevons après un détour, choisi en entendant le joyeux vacarme de cette eau jaillissante pleine de charme, dont le son rappelle un peu le roulement de tambour. À peine arrivés aux abords de cette superbe chute d'eau, nous ne pouvons nous empêcher d'applaudir à cette féerie de sons et de gouttelettes prêtes à rebondir de rocher en rocher, offrant un sublime tableau. Assis dans l'herbe fraîche, sans jamais se lasser, jouissant de cette douceur après l'été de canicule, nous avons glissé doucement vers le crépuscule et sommes restés sans voix et tendrement enlacés. Admirant cette cascade qui nous éclabousse, et dans ses jaillissements génère une écume, nous percevons en contre-jour comme un nuage de plumes. Nous nous étendons langoureusement sur un tapis de mousse. Puis, songeant au retour dans notre chère vallée, nous suivons prudemment la pente vers le ruisseau, nous imprégnant une nouvelle fois de merveilleux chants d'oiseaux, et gardant au fond du cœur et des yeux cette sublime journée. Ce n'était rien qu'une simple cascade à flanc de montagne, mais contemplée ensemble, dans un esprit plein de sérénité, ce paysage est pour nous, mon tendre ami, dans sa simplicité, un événement que nous pouvons fêter avec une coupe de champagne. Dernier voyage de la feuille d'automne. La feuille dorée, toujours suspendue à sa branche, se balance doucement avant de s'envoler et se demande encore ce qui va lui arriver quand enfin elle va tomber au soir de ce dimanche. Son voyage au gré du vent va bientôt commencer. Elle se fait toute légère mais lourde de son passé.
Elle imagine déjà sa fin avant l'arrivée de l'hiver, n'oubliant pas sa belle vie dans son bel habit vert. Le rude froid et les flocons de neige complices n'ont aucune pitié pour cette petite feuille, qui doit oublier ses sentiments et son orgueil, et finir ainsi sa vie sans montrer de caprice. Doucement, sans faire de bruit, elle est tombée, et la neige l'a tendrement recouverte de son blanc manteau cachant l'herbe verte, et ainsi finit sans bruit cette banale épopée. Mort, qui es-tu? La mort est devant nous, elle arrive lentement à pas de loup. Qui pourrait prétendre y échapper en ne lui permettant pas d'entrer? Quand elle nous tend les bras et que l'on ne lui résiste pas, c'est en douceur qu'elle nous invite à partir tendrement, mais pas trop vite. Le passage de notre vie à trépas, même si nous ne l'acceptons pas, n'est-il pas comme un nouvel accueil vers cet inconnu dans notre cercueil? Mais que va-t-il nous arriver? Qui est déjà venu nous raconter? Alors laissons voguer notre imagination au fil de notre foi ou de nos sensations. À tire d'aile. Pour que la vie ne soit qu'une merveilleuse ritournelle, et que l'on s'imagine chaque jour avoir de nouvelles ailes, il faut faire grimper des petits riens sur de grandes échelles, et prouver qu'en bonheur on excelle. Allons voir et entendre, au bout de cette étroite ruelle, chanter et jouer tous ces enfants de l'école maternelle, certains calmes et dociles, et d'autres se cherchent en querelle, qui se récréent après avoir fait connaissance avec les voyelles. Pourquoi pas ce soir un dîner aux chandelles? Regarder, couché dans l'herbe, cet envolé d'hirondelles? Ou encore s'installer pour peindre une belle aquarelle? Ou visiter ce cher fermier et admirer son cheptel? Pour que chaque journée commence par une bonne nouvelle et nous épargne toutes sortes d'épreuves cruelles qui laissent parfois de profondes séquelles, rions, dansons et chantons de belles ritournelles. Aimer. Aimer à perdre la raison, tout ce qui fait ton horizon, sans chercher à comprendre ni vouloir en dépendre. La vie est belle et sans détour. Que cherches-tu donc toujours? Tout ce que tu espères est là, il ne te reste qu'à ouvrir tes bras. Ascension vers les cimes. Ce matin, mon ami, nous voilà d'humeur entreprenante, et décidons de chausser nos bottes de 7 lieues pour prendre d'assaut toutes ces jolies pentes de nos chères montagnes qui frôlent les cieux. Départ en douceur au travers de ces prairies vertes, avant d'entreprendre les véritables montées, en enjambant tous ces petits ruisseaux au doux gazouillis et admirant toute cette flore qui va bientôt faner. Les sentiers plus ou moins abrupts et caillouteux n'ont plus de secret pour nos cœurs et nos yeux émerveillés. Nous ouvrons nos âmes avides de paysages fabuleux et jouissons de cette nature grandeur éternité. L'apothéose en arrivant sur ces cimes silencieuses, dont nous ne serons jamais rassasiés, en regardant vers la vallée et ses champs de scabieuses, serait de rester éternellement là, les yeux fermés.